Skill number 4 imene ili programming and web development. Ino mukazaphunziratu skill ngati imeneyi muzatha kupanga ma software apa computer, ma application amphone, ma website komanso ma system osiyanasiyana. Ino kuti muyambe kuphunzira zinthu ngati zimenezi ndi bwino kuyamba ndi ma programming languages amene ali ophweka. Ndi programming language imene ili yophweka yokuti mutha kuyamba ndi kuphunzira ndi Python cause timakodi take timakhala ting'ono ndi izakusegulani mutu kuti muzaziwe kuti programming imayenda motani. Ndiye tiyambetu ndi website kuti website tiyenera kuti tiyiphunzire motani. Ndi website yo titakuigawa magawo awiri amene mungasati kuti mwina muphunzire. Mbali yoyamba tichula kuti drag and drop komanso inayo ya coding. Ndi ikasankha ndiye munthu ukasankha kumbali ya drag and drop kupanga kwake sikuti kumakhala kuvuta. Ndijazo kuti komakhala kupanga designing sizifunanso kuti muike zimakodi zosiyanasiyana zambirimbiri. Umangonyamula kuti ndikufuna kuti apa pazikhala nyimbo, apa pazikhala search bar. So zinthu ngati zimenezozo ndi ma drag and drop website okuti titamagwiritsa ntchito kapena ma tools amene titamagwiritsa ntchito kuti tipangire website yathu. Tili ndi ma tools ngati WordPress, achina Wix, achina Webflow, achina Squarespace. Ndi tati tigwiritse ntchito ma website ngati amene wawa. Ukapanga sign up nkupanga chilichonse chofunikira chokuti umangopanga drag and drop sizivutanso kupanga website. Ndi za easy. Komano tikalowano ku part ya coding. So ndio umayitirano kulembano ma code. Mukamona anthu akutaipa pakubwera zinthu zambirimbiri imene chano ndi imaitcha kuti coding yeniyeni. Ndiye ngati mufuna kuti muphunzire kupanga website using coding ndi phunzirani HTML, CSS komanso JavaScript kuti front-end wanu azikhala wabwinobwino. Ku back-end mutaphunzira achina PHP, achina Node.js ndi kuti azakuthandizani kuti website yanuyo izikhala yabwino komanso ya mphamvu. Ndiye namwina atakumafunsa kuti ubwino wa drag and drop ndotiwo nanga ubwino wa coding ndotiwo. Okay, drag and drop ndo wabwino ife kuti mwina amakhala wa easy and nzosavuta kupanga kwake. So no coding zimafunika be kuti ukhalebe nkalasi mwina kwa miyezi ingapo. Ndiye kuti kusonza kuti drag and drop takumphunzira wakanthawi kochepa komano coding ndiye kuti imatenga benthawi. Ndiye ubwino wa drag and drop ndi wa easy komano wa coding ngovutirako. Komano kwambiri anthu akumalemba ntchito mwina ma companies safuna anthu ambiri a drag and drop cause ndi zinthu zokuti aliyense atakupanga. Komano tikalowano kumbali ya coding ndiye kuti ntchito umathana kuipeza mwa fast ife kuti amaziwa kuti ngati ukupanga coding iweyo ndi shasha. Komano HTML, CSS sikuti ndizovuta so ndi zinthu zokuti be zimakhala chabwino zovutirako kungoyerekeza ndi ma drag and drop ngati achina WordPress cause anthu ambiri amayuza WordPress pano paka mapanga ma website. Enanso amatha achina Wix komano amene ali popular ndi WordPress. Ndiye maubwino wake ali ngati amenewo. Ndiye ma programming languages zero amakhala ndi ntchito yake. Ndiye ndingowapanga list ndicho tingecho kuti inuyo mungazafuna kuti mupange upgrade ma skills yanu muphunzire programming language itiyo kuti muzapanga chakuti. Ndiye pa number 1 tikhala ndi Java. Ndiye mukaphunzira programming language ya Java ndiye kuti muzatha kupanga ma mobile application. Ma application amene timagwiritsa ntchito on phone achina chani, achina TikTok, achina chani, achina Facebook. Ma application ngati amene achawa komanso mwina ochepera pamenepo kapena okulira pamenepo. Zimene zo mutapanga ndi Java. Ndiye phunzira ndi Java kuti muzipanga ma mobile application. Komanso phunzira ndi C#. C# ndiye kuti ntchito yake makhala kuti muzipangira ma application am computer. Kaya ndi ma game, kaya ndi ma software ajabe. Ndiye kuti phunzirani C#. Komanso tili ndi Kotlin. Kotlin so amathandizira so kuti mwina mwake tizipanga create ma application am phone. Ndiye kuti ndi wa modern ibe. Ndiye kuti amayikhala limodzi ndi Java uja. Ndiye tiliso ndi programming language imene tikuti PHP. So PHP kwambiri timagwiritsa ntchito no kupangira ma backend ama website. Ndiye tikuyeneranso tiphunzire PHP. Ndiyeso tikuyenera tiphunzireso Python amene nene kuti mwina mwake tiyambirire. Ndiye Python ndi ka programming language kokuti nkaize komano kamapangaso zinthu zamphamvu kwambiri cause ma AI, ma automations timagwiritsa ntchito so Python. Tithaso kuphunzira Swift. Swift so ndiyo kuti timagwiritsa ntchito kuti mwina mwake tizipanga ma application amu makamaka kukhuzana ndi za Apple ngati achina iOS ndiye kuti timagwiritsa ntchito no Swift. Ndiye ma programming languages alipo ambirimbiri ena so kuti sinachule apapa. Nzokuti zinazono mukayambano kuphunzira imodzi by imodzi ena ono muzazi wano kuti ndi atiyo. So pano skill ngati imene kuti tipange monetize izitibweresera ndrama. Kapangidwe kaketu kamakhala kuti mwina mukapanga application ya mwapanga website timweteza kuti mwina mwapanga website. Mukapanga website yokuti ndi yabwino imakhala ndi ma visits ambiri. Mumatha kuipanga apply ku Google AdSense. Website ambiri tikalowambo timapeza mozi ma ads. Ndiye kuti makhala kuti website yako ikuipanga monetize kuti
aliyense amene angalowe kwa kumana ndi ad ndi kuti iwe izikupasa ndalama ina yake. Ndiyo wa website ndi Google AdSense. Tsopano akakhala ngati ma application, ma mobile application, cause ma mobile application ambiri panopa akumakhalanso ndi ma ads osiyanasiyana. So pali AdMobi amene amapanga kwambiri za ma applications zino. Tsopano mukapanga monetize choncho sonza kuti application ingati ikumagwiritsidwa ntchito ndi anthu ochuluka, ziwaniso ndi kuti application yanu ikubwereserani ndalama zambiri. Eyatu ndi bwino kuti tizipanga zima system zabwino zokuti anthu azizikonda kutinso zibweresa ndalama zambiri. Sizokhala zonso ma companies amafuna website, kaya ma school, kaya ma organization amafuna website. Atha kutengani kuti mukapangire create ma website osiyanasiyana okhozana ndi ntchito zimene amapangazo ndi maubwino ngambirimbiri. Komanso maganyo amapezeka. Ina amatha kupanga website mwina ikuagaya pena pake sikupanga bwino zinthu, so amatha kukubhukani kuti mukagwirire ntchito ngati zimene zonso. Tikaphunzira skill imene ya programming komanso web development izatithandiza mu njira zosiyanasiyana kuti mwina mwake tizapeze ndalama za nkhaninkhani. Tiyentolanenso ku video yotsatira imeneno tiphunzitsane za skill number 5. Osayiwala kupanga subscribe YouTube channel chimene chichi.